yes misi yose iyo ukoze ikintu ntuze witege kunanirwa ndetse naho vyoshika ukananirwa uragwana kuko inyishu nziza inzira nziza iri imbere gatoya nyita cankuzano gato karakura nkuko nababwiye ni muri gwa rukurikirane nyene ndi muri lancement officiel y'ifirme nziza ifirme ifise ubutumwa bwinshi haba ku misore ndetse no ku bavyeyi ngiriwe amahigwe adasanzwe mpuye na nyene icubahiro asanzwe arongoye GFS ndabaramukije boss ndabaramukije ego mwoshobora kwidondora bariko baradukurikirana je nitwa Nsengiyumva Jean Marie ma Reresi naho nsanzwe mfise andi mazina atandukanye niyitwa ariko kuri no Reresi yuno musi yitwa intwari z'urukundo nitwa Bahutwo niryo zina ryanje ryo muri no Reresi nshasha twashize ku mugaragaro no musi. Ego tutarandiriye mwo tubwira mbega nimwe mwanditsi Reresi intwari z'urukundo cyane oya twebwe muri GFS turafise uko ibintu bitunganijwe umwe wese arashobora kwandika ariko sije nayanditse ariko ndi mubayikinyemwo. Ego musanzwe muri abarongozi kandi banakina neza ico ni ikintu cyambere cyo kubanza gushima nizera nuko ishira hamwe GFS isanzwe ritwawe neza. Murakoze ishira hamwe GFS nishiramwe ritwawe neza nkuko mwabivuze kandi sagashishwa rumori nivyo mubona GFS nishira hamwe rifise amateka yisangije ha mu gihugu cyacu cy'u Burundi nkuko mubibona twese turakorana naho nitwa ko ndongoye GFS ariko twese hamwe twagize urunani rumwe kugira ngo dusenyire ku mugozi umwe kugira ngo dushobore gushikana Reresi y'u Burundi imbere kabisa mu buryo abantu bazobona by'ukuri yuko hari igikorwa gikomeye cyane twakoze. Mwoshobora kubwira bariko baradukurikirana GFS mu majambo yose. GFS ni the gift film society urumva ni impano gift ni impano society urumva nishira hamwe urumva ni impano n'abanyengabirano twashize hamwe kugira ngo dushobore gukora Reresi umva amfete n'abanyangabirano twese twagiye hamwe kugira ngo dushobore gukorana duhuze ivyumviro n'inama kugira ngo dushobore gushikana ubutumwa bwacu ducishije mu Reresi. Ihangiro mwari mufise mugitangura GFS muba mwararishitse ko muba muri ko muragegereza canke nta no kugegereza ryarabasize Burundi. Murakoze kibazo mumbajije nukuri ihangiro twihaye turabona yuko turiko turarigendagendamwo intambu mbwe dushitse ko no munsi turashima kuko nivyo mwibonera uno munsi abarundi benshi cyane baramaze kubona akamaro k'abakinyi b'amareresi mu gihugu cyacu cy'u Burundi baramaze kubona ubutumwa tubashikiriza ducishe mu Reresi yuko bubafasha ni naco gituma uno munsi basidukanye n'iyonka mu kuza mu kudushigikira mu gushira ku mugaragaro ino Reresi twitiriye intwaro z'urukundo. Mu majambo make mwotubwira intwari z'urukundo ni sinema ivuga iki nakahe kantu kakabi gifise ku buryo umuntu wese yoca yifuza kuja kuyiraba. Intwari z'urukundo ahantu hose hariho intwari hari intwari mu muryango hari intwari ku rugamba hari intwari mu gihugu hari intwari mu bintu byose hama hariho umuntu yamara intwari rero intwari mu rugamba canke intwari mu muryango no muri GFS canke mu rukundo hama hariho umuntu yamara intwari ugasanga nimvuga kuri arakunda by'ukuri kandi akavyerekana nico twashatse kwita intwari umuntu avuga ikintu kandi akacumako atari babandi bamahindago cyane cyane twashatse gutera ubwo butumwa ku bantu benshi usanga b'inkumi n'imisore bagenda bahendana cyangwa ugasanga umuntu asanga afise urugo yubatse aho ugasanga agenda arabesha mwibarabara yuko ngo aricyari umusore kandi atari umusore umudamu agahenda umusore cyangwa umugabo ngo we ntarubaka kandi yubatse ugasanga ibintu byamaze kuba uruvayagi ubu rero twashaka ko abantu bihanura babivuga kuri by'ukuri
by'ukuri kandi biraboneka neza mu gihugu cye ku isi hari cyariho abantu b'intwari bavuga ikintu kandi bakakigendera. Yego, mbega sinema mu Burundi muyibona gute mwebwe ku bwanyu? ikibazo sinema canke umuziki nukuri turakora gusa twizeye ko ejo hazoba heza, ariko kugeza uno munsi nukuri sinovuga yuko atari kutwitaho, twavutse tubisangaho na nuno munsi niko bikiri, naho tubona yuko uno munsi hariho akantu kariko karaza ari gashasha, ariko aha mu gihugu cyacu Burundi hariho amashirahamwe atandukanye, hariho amasosiyete, hariho amakampuni, hariho leta ariwo muvyeyi wacu, ntaco tubona barakora kugira ngo bashobore kudufata mu mugongo, kuko ahandi hose bafatwa mu mugongo n'igihugu, bagafata mu mugongo n'amashirahamwe canke amahinguriro. Urabona nk'ubu uragenda ugasanga ihinguriro kanaka gishireho umuzungu canke uwundi muntu wo muri biro, kandi bari gushiraho umustare hajya yaba umukinyi w'amareresi canke uwundi, kugira ngo nawe bamutera intege ashobore kuzoshika kwihangiro ryiwe. Urari ibikorwa dukora bikoreshwa amafaranga, ariko nukuri kugeza uno munsi ntaco turabona kitumotiva canke kidutera intege kugira ngo dushobore gushika kwihangiro twihaye. Ariko ntiducika intege, turazi yuko leta ari umuvyeyi wa twese, ejo ndazi yuko bazotinda babone yuko ivyo dukora bifasha igihugu kandi bitanga ubutumwa, bazotinda babone ko natwe dukwiye gufatwa mu mugongo kugira ngo dushike kwihangiro twihaye. GFS gushikisa hano numvise ngerageje kubatahura neza, bigaragara yuko atahantu na hamwe mufise mwoba mwisumamwo. Mbega uburyo GFS ikoresha bwoba buvahe? Ikibazo ciza cyane. Uburyo GFS ikoresha buva mu ba GFS nyene, nta sponsor turaronka, nta baradufata mu mugongo. Gusa ico dushima uno munsi nuko turashimira amaradiyo n'amateleviziyo amwe cyane cyane radio na televiziyo nkuru by'igihugu, ko bobo barabonye yuko bibereye yuko boshobora kudufata mu mugongo mu kwerekana ibikorwa dukora, kuko kera siko vyamye, ariko uno munsi televiziyo nationale hamwe na Rema FM uno munsi vraiment barashikara kudufata mu mugongo mu kwerekana ibikorwa byacu. Kijya n'igikorwa kidasanzwe badukorera, kandi turashima cyane, turashimira gose uburongozi bwa radio nkuru y'igihugu na televiziyo hamwe na Rema FM n'abandi bamesha makuru bamwe bashikara kudufata mu mugongo mu dukoresha ibiganiro bitandukanye no gushikana kure ibikorwa bya GFS. GFS habuze iki kugira ngo ishobore kuronka umuntu ayifata mu mugongo mu gihe tubona mukora ibikora inka? Twe muri GFS ntiducika intege, turazi neza yuko ibikorwa iyo uriko urabikora byonyene biravuga. Aha mu gihugu cyacu hariho benshi bataramenya akamaro, cyane cyane abantu b'abanyamitahe, ngo bashobore gushira imitahe yabo muri sinema canke mu muziki nkuko mu bindi bihugu babikora. Turazi neza yuko ejo yejo aho bukera, ndazi ko ibintu bizotinda bigende neza. Twe gusa icyo dukora tuguma dukora tugwiza ibikorwa imbere, ndazi neza yuko bazotinda bakaturondera kandi ibintu bizogenda neza. Turavye amasanamu y'sinema intwari z'urukundo, biragaragara neza yuko ari amasinema yoba yatwaye uburyo bwinshi. Uravye n'amasinema keye, n'amasinema umuntu wese aravye film igitangura gusa amasanamu aca mutuma kubandanya film akayimara yose. Mwiteze kwinjiza gute? Kugerekeye image y'amasinema yacu niko twamye kabisa. Muri GFS turagerageza, nakubwiye ko twebwe turabanyempano twagiye hamwe kandi duhuza ivyumviro hamwe. Isinema yose mu kuyikora turahanahana ivyumviro, twavuga ati dukora iki mu buryo bwacu dufise tukabutanga, nkuko bavuze ati dukoresha uburyo bwinshi cyane kugira ngo mushobore kubona amasanamu ubona uno munsi abereye ijisho. Nuko turitanga kugira ngo ejo abantu bako baraba ibikorwa byacu babone by'ukuri ko ari ibikorwa by'isuku, kandi babone ko ari ibikorwa byo mu gihe cya none. Kugereranije sinema y'ubu na sinema yo mu myaka 5 iheze, ubona hari icungutse canke turacari hahandi nyene? Nimba cyarungutse n'icyahe? Nukuri biratandukanye cyane. Uko twatanguye siko uno munsi biri, hariho ikintu kinini cyane tumaze kunguka. Turabona yuko ibintu biko bishikara bigenda neza, naco gidutera intege
naco kidutera intege kugira ngo dushikare kugira ngo tubandanye dukora. GFS hari umuntu ashobora kuraba amasinema yanyu akamuryohera akumva ihangiro ryanyu agasanga barahuje mu vyiyumviro kaca yifuza rero ko yinjira muri GFS. Mbega byoba vyoroshe canke muri GFS mwaramaze kuzuza? Muri GFS ni ishyirahamwe rifite amategeko arigenga, kandi GFS ni ishyirahamwe ririmwo abagabo abapfasoni n'ugwaruka eka n'abatama n'abatamakazi barimo muri GFS. Muri GFS hari amategeko agenga ishyirahamwe kugira umuntu wese aze muri GFS harimo amategeko abanza kwemera. Iyo rero yemeye amategeko ya GFS nukuri muri GFS nta bantu twanga, turifuza ko abanyengabirano bose boza tugakorana ariko bakurikije amategeko atugenga muri GFS. Twashitenga muri lancement officiel nkuko twari tubimenyereye ayandi masinema babigira ugasanga bariko baratembereza amasede ariko mwebwe nta sede nimwe twigeze tubona. Byatumwe n'iki boss? Murakoze ku kibazo ciza cyane. Amasede urazi ko muri kino gihe turi mu buhinga bwa none benshi bakoresha ama numerique. Usanga kenshi ata amasede bakoresha ama flash. Ni naco gituma twafashe ihangiro yuko umuntu wese akeneye ireresi yacu yozana flash ibiciro naho zigurishirizwa hariho akaza bakamushiriramwo agatanga igiciro gisabwa. Aha turafise amasede make ya sponsor ariko sayo tudandaza ni sede sponsor twakoze nkeya z'abantu bashaka kudufata mu mugongo, ariko mu camake nta masede yo kugurisha ubu tugikora ko benshi bakoresha aya mateleviziyo ya kino gihe numerique nta masede bisaba. Nk'umuntu abakunda yifuza guronka sinema zanyu mwotubwira aho yozisanga? Hajya kuri irya afishe yacu cyangwa ubutumire twatanze hari ko amanimero y'amatelefone bashaka guhamagarako, ariko barashaka kugenda iwabo wabasigaye ziriho kwa Kiza Joseph canke muri bashaka bari muri ville bakaza aho nsanzwe ndangura imirimo ya misi yose aho haruguru ya KC bita kwa Kabwa musi ya clinique, bakabaza Jean Marie hakorera ni adresse benshi bazi bakabazaho naho nyine barayisangaho canke bakagenda ku mpano video izo sinema zose za GFS bazozisangaho. Kurangiza ngira haraka jambo mwoshobora kubwira ku KIYAGO Media TV? Sabwe haraka jambo mushobora kubwira KIYAGO Media TV n'abakunzi bayo? Murakoze cyane, twagomba turangize dushimira KIYAGO Media TV mu kuza gushigikira ibikorwa bya GFS cyane cyane kuno munsi wa lancement officiel w'isinema yabo intwari z'urukundo. Nukuri mushikare gukora dukorane kuko iterambere ry'abanyamuziki canke abafise abakinyi b'amareresi abamesha amakuru babigiramo uruhara rukomeye cyane. Abamesha amakuru batagiye mu ruhara ntaho dushobora gushika. Norangiza nshimira n'abarundi bose cyane cyane abo muri Nahangwa ingene basirukanye n'iyonka mu kuza mu dufata mu mugongo muri no lancement officiel y'ireresi intwari z'urukundo. Aho nyene mubona uko mwari mubiteza ariko baje canke harabaye hakagorane gato ko gusensibilize? Nukuri ino reresi intwari z'urukundo nta sensibilisation twakoze nini cyane, ariko twe twashatse turabe abakunzi by'ukuri dufise cyane cyane aha muri Nahangwa. Ivyabaye no munsi byadutunguye mvuguko kuko n'ibintu tutari twiteze ko turonka abantu bangana uko, kuko ntitwakoze nkuko twara tubikora ngo dukore ama publicité ku ma televiziyo n'amaradiyo dukora ama radio show nkuko twara tubikora. Twakoze publicité zisanzwe dukoresha ama WhatsApp n'ibindi dukoresheje ama telefone yacu, ariko abantu baje ari benshi bimwe biteye ubwoba. Vraiment twabonye ko abarundi batanguye gutahura akamaro kireresi mu gihugu cyacu Burundi. Reka ndabashimire cyane ndanabifuriza gushika kwihangiro ryanyu mufise. Murakoze cyane namwe. Bakunzi ba KIYAGO TV narababwiye ibikorwa nivyo bizokwama biranga umuntu. Intwari ya KIYAGO Media TV mu gufyonda subscribe, like, share, comment.
aho nawe uzoba ubaye intwari. Tunabibutsa yuko mwotegera neza mugabika bijya bibanza bababwiye, nizo bibanza vyonyine mushobora gusangamwo amasinema meza, amasinema aciye ubwenge, kuko tuvavanure na vya bindi. Abarundi turashoboye kandi abarundi turashobora guteza imbere igihugu cacu. Nyita Cankuzi hano, gato karakura. Ciao.